engiyaziyo yeyoba xa ulisqueeze orange ulisqueeze noba ngaphuma ijuice uba benikwazi uthetha bengeke likhalaze lithi kubuhlungu because angeke ndimbone umuntu xa esqueeze orange asqueeze ngeminwe ulifaka esandleni ulisqueeze. Hallelujah. Le nto ithi abapenina bakuchukushayo bafuna kuphuma incasa apha kuwe. Hallelujah. uThixo akakho interested kwabapenina. uThixo interested uba xa bekuchukusha uzawuthini. Hey, i-response Nkosi. Hallelujah. Kukho umbuzo odla ngobuzwa kuRomans uthi sithini na ke ngoko kwezi zinto. Hey Jesus. Hallelujah. Sithini kwezi zinto. Uthixo akakho interested ebantwini abasukela wena. Ngoba wayazi emaphakadeni. Bhayibhile ithi ungekabunjwa yakwazi. uThixo into interested kuba uzawuthini kwezi zinto. Hallelujah. Uzawuthini xa befika openina bakho. Hallelujah. iBhayibhile uthi umamwana. Hallelujah. Xa unenhlungu mos awonwabi wonwaba umzuzwana ngoma kanene nzala ndingatyanga. Hallelujah. uhleke uphinga kanene abantwana bambaza ngantoni esikolweni. Hallelujah. iBhayibhile ithi wayengadli engaseli. Hallelujah. Walila. Amen. Wahamba waye etempileni. iBhayibhile ithi umyeni wakhe wayethi xa ebanika abanye abanika i-double portion. Yena yedwa wayemnika i-double portion. Abanye wayebanika kancinci. But xa une problem iba ngathi nale double portion ayikho.